Arkiman, lukuman, dan mi howpu tak' un psa wan bun weekend. Wan weekend pe yu ben kan bezeni yusrefi, dan Sranan san yu psa de baka ini foroisi, yu gadri, yu achtertuin, winsi ini yu café, fu taki den prenspari tori. Dan wi e kari wan switi kon na ini. Èn wi e bari odi ala sma ini a bromki dyari fu mama Sranan. Iya, wi e bari un odi noord go miti zuid, oost go miti west. Wi e bari un odi. Mi e kari wan switi kon na ini èn leki fa un sabi, dan mi dyaso nanga brada Ruth. Ya, masra Gambo, tide un de baka fu tyari den prenspari nyunsu. Èn mi o taigi yu, famiriman, tori de fu taki, nyunsu de. Ook tu tori san eigenlijk yu no ben verwacht, ma a de. Èn unu fu a programa disi, Sranan san yu psa, un no e lemboliseri dya. Wi e taki precies fa den sani de. Èn sma kan mandi na un tapu, den mag mandi, ma unu e taki fa den sani de. Dati na tori, masra Gambo. Iya, uiteraard. So, we arkiman, lukuman. Dan leki fa un sabi, dan te yu luku den sani disi, dan mi e gi un wan inhoudsopgave. Dan yu e si taki te yu luku, want tide wi o behandel den parastatale instellingen fu a kondre. So bun so EBS, SWM, NV Luchthavenbeheer. Den man dati. Èn dan te yu luku den sani disi, na kontrari fu sani san sma ben e taki a tapu truck di den no ben e go na granlanti krutu-oso. Dan tide na a dei den de na a wiel, dan a boto go na tokotoko banyi. Ala sani skater a fasi. Dan un teki un ai anga un yesi, un teki un yesi arki, èn un teki un ai luku fa sma ben e pramisi sani. Trouwens, pramisi kaw no e fati koro. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei mi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan vanochtend vijf. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Ya, masra Gambo, dan yu yere san a man leg uit fa a bo seti a kondre, ma mi no si neks de tera. Noti, noti, na Integendeel. Niente capito. Mi e taigi yu. Want den sani di de tapu rij fu psa. Yongu, a ten no sari fu den sani dati srefi. Ma ya, arkiman, lukuman, wi e gwe moro fara. Nownow, a sani san VHP e taki, so bun so a beweging Red Suriname. Ya, èn den man taki den e go de wan na verkiezing. Èn den aksi fu a volk 28 zetel. Dati wani taki, efu yu gi mi 28 zetel, dan mi kan puru Sranan uit a crisis. Yu e ferstan? Uiteraard, wi o wroko nanga ala rechtgeaarde Surinamer. Den sma di abi den ati na a juiste presi. Na dati na a piki fu masra Chan èn dati na a doel fu VHP. Ya, want a man ben taki vanaf 2015, a man ben, voorzitter, leg uit. Leg ala den man en de structuur ben taki ook tu dati eerstvolgende verkiezing, dan den o go de wan. Dus a no wan nyun sani. Nee, dus te wi e taki over den structuur, so bun so na a congres. A congres na a hoogste orgaan. A hei moro a HB, a hoofdbestuur. A DB, ala den man dati, san en taki dati na wet. Na wet, na dati na a tori, èn a voorzitter de verplicht fu volg de instructie dati. Dus fu du a sani dati, yu sabi toch. Èn na sani, Ala den sani disi yu e si taki, dus dati wani taki san masra Chan e taki, efu yu gi mi 28 zetel, dan no wan man no kan kon plei pichi pichi plei nanga mi, taki yu e dyompo of yu e kon poti drukstelling of overlopen nanga den sani dati, yu e voorkom a sani dati. Want a sani dati e meki a politiek no aantrekkelijk moro ini a kondre. Want a gersi ini wan man e go fu ensrefi. Èn masra Chan taki den no de nanga a tori dati. Yu sabi toch. Na handje contantje efu yu gi den, dan den man e sorgu tak' Sranan e kmoto uit a crisis. Dati. Fa yu feni a tori, brada? Dati. Want no, na bun furu crisis de tu. A no spotcrisis. Mi e taigi. Iya. Ma tra sani e psa, VHP a wan sani e du tu toch. Den man fu Wanica. Ya, den man fu Lelydorp toch? Iya. Den man dape, yu abi de RCT. Nanga natuurlijk voorzitter e tan dati sei ook tu, hè. Dati yu sabi toch? Iya, iya. A man na wan fu Lelydorp man. Kofi Dyompo. Kofi Dyompo man. Iya. Èn dan den man gi wan moskee, moskee nen Al Hakima. Iya. Den man gi den tu bal. Voetballen, voetballen. Want den man ben wan sportdag. Iya, mooi zo. Dan den man go dape, de RCT, namens de voorzitter. Dan den man gi den man tu bal fu man plei a dei dati. Iya, fu den man kan ontspan den. Dati, want dat heb je altijd nodig. Vooral tijdens een crisis. Mi e taigi. Dus je moet geen pakketten geven. Nee. Maar zorgen dat de mens zichzelf geestelijk kan ontspannen. San a sani e wroko. Dati na a tori. En natuurlijk a moskee ben breiti, a voorzitter van a moskee ben breiti, dati de RCT man tyari a bal gi den man, den ballen. En natuurlijk a dei ben bun. Mooi zo. Dan wi e gwe moro fara nanga VHP nyunsu. Want dan voorzitter fu unu, un sabi tak' indertijd 2016, dan 2 november 2016, dan masra Chan Santokhi, edeman fu VHP, fractieleider, dan a ben gi president fu a kondre, a ben overhandig en wantu document over humanitaire hulp fu a diaspora sei, dus Holland, witte jongens in korte broeken. So, ma pe den sani dati de? Wel, a man file den, den man e kari a sani file. Yu, te yu e file, dan yu e poti ini wan kasi netjes. Ma den man file waarschijnlijk na prullenbak yara. No, a no tru. Dati san den du nanga en. Den dati lijkenhuis. Ook tu. Dus of lijkenhuis of dati. Ma mi denk eerder lijkenhuis. Iya, lijkenhuis, yu no e go puru en gemakkelijk. Dus dati. Dus den e tan dape e fris. Yu e ferstan, arkiman, lukuman, dus den e bedoel, ma masra Chan taki a no, hij gaat niet bij de pakken neerzitten. Yu sabi toch, dan teki en eigen initiatief baka gwe na diaspora. Yu sabi toch, èn nanga sponsoren fu a diaspora, ala den sma dati, yu kan si tapu www.vhpsr, dus dati na nyunsu website fu VHP, dan yu kan si suma den sponsor dati. Yu sabi toch, èn Hati Club ben du a logistiek. Èn dan man sorgu taki Vincentius Ziekenhuis kisi wan lo gebruiksartikel. Iya. Èn nanga a tori disi dan a toso bespaar omeni moni. Want Papa Lanti no e pai paiman toch. Dus dati. Dus dan yu e si a probleem. Dus te wi e taki den sani, dus dan yu e si tak' masra Chan e go ini a richting fu sorgu taki volksgezondheid fu kon baka tapu a peil leki fa a ben de. Dus hij meki moeite. A no de a regering ete. Dati. Dan hij meki moeite, so efu a de a regering no. En daarom yu mus gi en 28 zetel toch. Na dati na a tori, dati mi e ferstan, yu sabi toch. Dus a man teki en eigi initiatief èn a man du en tori. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Èn dan yu e si ook tu a dyugudyugu nanga Baso Karta nanga den sani disi, dan yu kan luku san e psa na ala den. Un teki fu wan birti nomo. Dan yu kan luku fa den sma, san den abi fu taki, èn na fa a libi de, want na file ben de a Para pasi. Mi e taigi. Sensi 5 yuru mamanten un kampu dya. Ma yere no, mi wani aksi wan sani. San yu kon du dya eigenlijk? Fu a sani, fu a karta toch. Datra karta. Datra karta. Ma yere no, vanaf o lati yu de dya? Vanaf 5 yuru mamanten. Yu tnapu dya? Yu tnapu dya so, dan yu no man de aan de beurt ete. Ma san nanga san, fa yu mus waka fu kon aan de beurt? San nanga san yu mus du? Mi mus sani, teki nummer, baka dati dan mi mus go sani meki intreksel. Dan yu e kon dya baka. A bun, mi yere fu yu. Ya, unu pina dya brada, 5 yuru mi kon teki karta luku. Mi no feni nummer ete. Yu no feni nummer ete? A bun. Oké, ma dati no kan. No kan, no kan. Want a president beloof tak' ala sma mus abi datra. So. Mi bere hangri, mi frede go nyan. Kande kari nen. Mevrouw, san yu kon du dya? Mi si yu e koiri kon dyaso. Nee, ik moet even wat veranderen. San verander? Ik had mijn kaart verlengd, toch? Ja. In 30 augustus. Ja. Maar dan was ik verleden naar de dokter gegaan. Heeft de zuster me gezegd, ik moet het, want ik ben al 60 geworden in oktober. Ja. Dan moet ik het gaan veranderen. Ja. Maar dan zie ik zo'n drukte hier. Is toch moeilijk. En je bent een gepensioneerde, yu psa 60 kba toch? Ja, mi e begrijp a nood wara. Mevrouw, ma na soso probleem. Ma san na yu mening over a tori disi? Ik weet het niet hoor, zo'n drukte. Ik begrijp het ook niet in deze land. A regel, mevrouw. Meneer Van Waka. Pe doro dya. San, yu e wroko ete of san yu e du? San fu, fa yu bedoel? Nee, mi e aksi efu yu e wroko ete of yu na wan pensioenman of yu e du yu eigi sani. Yu e suku wroko fu wroko. Ma san yu kon du dya eigenlijk? Kon meki karta toch. Yu kon meki karta. Sortu karta? Yu kon pai fu a karta of yu kon aksi datra karta? Mi kon aksi fu datra karta. Fu san ede meki yu kon aksi? Mi e bedoel taki, want efu yu wani datra, dan yu pai fu a datra karta toch? Ma fu san ede yu kon aksi? Mi no man pai toch, mi no abi a moni dati toch fu pai. Yu no abi a moni fu pai. 3000 wan yari yu pai wan suma. Pe yu feni a moni dati? A dati. Ma, no, ala sani diri. Ma yere no, a president ben beloof taki ala sma mus abi vrij datra toch? A ben beloof, ma efu a ben gi, dan ben bun. A man gi wan yari, a man teki baka. Fu taki anga fu du, na tu sani yere. A no wan sani. Fu taki anga fu du, a no wan sani, na tu sani. A bun, mi taki un grantangi. A bun. Ya, arkiman, lukuman, den e si ete wan tori wi e sori baka fa yongu sma e denki. Sortu sei den wani tyari a libi go. Dus na rechte fu a 28 zetel toch? Geef mij regeermandaat. Dan un luku, arki, fa yonguwan e denki, fa den e taki. Sheila, mensen zeggen we wonen in een gezegend land, maar ik merk er niets van op. Wat denk je van mij dan? Ik wil een Suriname hebben met voldoende werkgelegenheid, betaalbare gezondheidszorg voor ieder, goed onderwijs, waar ik me veilig voel. Mi bo breiti falek efu mi kan ben tan ini wan Sranan pe mi pikin abi wan bun tamara èn mi sten e teri. Ik wil wonen in een land waar de koers stabiel is en de goederen betaalbaar zijn. Daarom sluit ik mij aan bij deze beweging. Goedemorgen, meneer. Welkom bij de VHP. Dank u wel. Dit is uw lidmaatschap. So, we arkiman, lukuman, dan we gwe moro fara leki fa un ben taki kba na fesi, dan wi o taki tide over den parastatalen. Natuurlijk, yu abi taki over a sani dati. Den parastatal ini a kondre, dan we bigin nanga EBS tori. Parmessar, Parmessar. De misser. De misser, a man di e skopu den, iya, na a man di e skopu den penalti misi toch. Mi no sabi efu a tapu Goslar de, want Goslar de leti a baka dyari toch. Dus kande dape den man o tyari a man go, ma anyhow, hij is ontheven. Ma fa yu feni a tori, dus den man puru a man, san na a tori? Mi o taigi yu eerlijk, yere, Masra Gambo. Mi, efu mi luku a tori, dan yu e si bijna, eigenlijk, san Door de Bank e du, eigenlijk, a e broko EBS. Iya. Omdat, luku, ma a nen srefi, mi o koti yu mofo, a nen srefi e taki Door de Bank. Efu yu luku a periode san a man teki abra. Iya. Dan te now, luku omeni directeur a man verwissel. A man puru poti, puru poti. A dyersi a blad e kmoto fu a de a bon. Ya toch, dus a sani dati no kan. In de eerste plaats, yere no. Leki san yu ben taki kba, Parmessar ben de a OW. Iya. Ne a ben de academisch a toso. Academisch a pori en. OW a pori en. Iya. A go na OW. A pori en. A moeilijk dape. Iya. Dan a go na EBS now. Iya. Toch? Ma san ben de den opdracht fu a man, dan a man ben go na EBS? Want a sani ben kon nanga brandkaart fu den mofo, den man ben taki. Ya, ya. Yu sabi, fesi a man, den ben, yu abi a vasseur. Iya. Nanga duiker. Iya. Dan wan corruptief sani ben staan, corruptie ben vinden plaats dape. Iya. Dan a man disi, yu bo de eigenlijk a reddende engel toch. Dus na a man bo go puru EBS in de financiële problemen. Dati, a ben mus go onderzoek ala den tori dati san go verkeerd. Iya, èn den moni ben teki baka, èn dan den man ben mus sroto. Dati. Ma fa a waka? Dan a man go now, dan san blijkt now, tak' a man go, eigenlijk, a man, San Duiker du nanga Vasseur. Dan man taki yere, eenmaal mi go, dan mi si a sukru de. Dan mi e go tu. Dan mi e nyan en tu. Mi e nyan tu. Mi e nyan tu. Ma yu sabi, yu abi tu sortu mira tok. Yu abi a blaka waka waka mira. Ya, waka mira, den man e kari a sani. Den man no e nyan someni tok. No. Ma yu si a wan di den man e kari draagmier. Draagmier. Ya. A tyari mira. Dus dati. Hai. Dus den man e show a den mindri baka. Dus volgens mi, a draagmier go dape now. Na draagmier go dape. Na draagmier go dape. Mooi so. Dan a man sorgu taki, san mi ben begrijp, ala sani san ben gebeur a EBS. A man ben kisi den stukken. Dan en beslis, en teken. Ala ten tra man ben schakel uit. Dus wakti. Ala man schakel uit. A sani san yu e taigi mi dya. Dus Masra Pamester, yu kan vergelijk en nanga a mira di den man e kari koranti mira. Dati. Mooi so, a e show. Juist. Mooi so. Juist. Dus dan yu e luku den tori, Masra Gambo. Dan yu e vraag yusrefi af, san e psa na EBS. En door de bank mus sabi wan sani. En mi e taigi yu, Masra Gambo. Mi sabi EBS. Mooi so. Mi sabi EBS. A dati meki yu e taki tok. Mi e taki en, omdat EBS, efu yu luku EBS so, den man san dape, yongu boi dape tu. Tok? Den man titel, den man skoro. Yu grabu tok? In principe yu no abi go suku man dorosei. Nee. Want den boi dape san dape. Mi e taki den man. Omdat den man lobi a bedrijf. Daarom den man dape ete. Mooi so. Efu yu teki den man en yu meki wan, yu sabi omeni econoom dape, Safifi. Mooi so. En den man tranga. Ook technisch den man tranga. Zijn masters, jongen, den man na master, alle geweldigheid den man abi. Teki den man na tron driko. Yu no abi go teki wan Rus kon, wan Rus kon poti dape. Of wan na. Abi na wan anga wan dati. Den man dape kba. Want wakti, apropos mi e kon nanga wan tori. Want Hoefie van der Leen ben seti teki wan man tok, wan bedrijf, fu ben kon licht EBS door. Dan den bevindingen aan de hand daarvan dan Masra Pamester ben mus go na wroko. Fu go du den sani. Want mi sabi taki tijdens NPS VHP regering, regime, dan Masra Gerard Louw ben de financieel directeur. Maar a ben de wan open sollicitatie, toch? Dus yu ben kan solliciteren. Maar now yu no e solliciteren moro, no? Nee, omdat yere no, di Louw go dape. NPS nanga VHP ben wroko, toch? Dan yu ben abi wan tra sortu sani. Nownow yu abi a crew. En efu yu de ini a crew, dan yu e nyan. En yu beurt doro, den kisi. Den kisi. Den man no e luku tra sani. Den man no e luku kaget. Nee, en ook tu te volgens mi yere. Te yu de ini a crew, dan den man aksi taki, yu eerlijk? Dan den man taki no, un no wani. Un no wani. Nee. Yu mus sabi du bepaalde tori. Want, leki san mi e taigi yu, den boi san dape ini a bedrijf. Door de bank en crew. No kan taigi den man taki 2 plus 2 is 9. Nee. Yu no kan taigi den man sani dati. A e taigi den 2 plus 2 is 6. A man o taigi, yere no, mi stuka. Mi stuka, èn mi sabi mi tori. Door de bank, sorry, dan mi no man wroko sama nanga yu. Nee. Dati den man o taigi. Den boi san de dape. En dati. Yu sabi tok, den boi san de dape. Yu stuka man. Mooi so. Ma efu yu poti man fu yu eigen organisatie, dan yu kan du san yu wani tok. Iya, dan na san yu wani kan du. Ma nownow san mi e begrijp, EBS, efu yu luku den technicus, nanga den man san stuka dape. Ala den man dati, den man e sidon ini wan uku, want die mannen zijn gedemotiveerd. Iya toch. Dus eigenlijk yu e kapu a du den man. Werklust no de. Werklust no de. Maar hoe komt het? Ma dan tamara yu o taki a volk lesi. Ja, maar hoe komt het? Door demotivatie. Door demotivatie, door a beleid fu yu. A beleid san no e skrifi normaal, a e skrifi nanga wan lo TTT fu yu. Iya. Door de bankbeleid. Ya, dati na a probleem. Want yu no kan poti man san no sabi den tori. Èn den boi dape, mi kan leg yu uit, den boi dape. Ma yere. Yu no poti no wan tra man, teki den man dati. Alleen, yu abi wan probleem. 2 plus 2 is 4 voor die gasten die daar zijn, die jongens van mij. Ya, so, wi e yere dya wan tra tori. Mi e taki IDB tori. Wan moni ben leni tok, ben du wan lampenproject. Opo baka fu en mi yere moni no sari. Dus dati, oké, mi si wan paar lampu a strati. Iya. Dus, ma ya, suma e onderzoek a zaak. A dati baka. Want a wroko san Parmessar ben mus go du, a ben mus go onderzoek. Now suma onderzoek en? Iya. Suma onderzoek a man? Dan na a sani fu a wari. A wari domri tok. Dus dati. En mofo langa fowru wiri, dan o bari houden. Ma wan tra tori e plei tu. Yu sabi tok, want man tnapu ini a rij. Ma yu sabi taki Parmessar, de messer. Yu sabi taki a man de ini a raad fu Hakrinbank. Dati mi sabi ook tu. Yu sabi a tori dati. Want den man dati ben val Masra Boussaid aan, nanga Masra Doekhie, umapikin. Den ben val a man aan, feni taki a man ben e teki moni disi nanga dati. Ma a no A no trusu den man o trusu parmesser go dape pa, want Masra Boesait ben e kaka futu. Tak' un no e kon teki a moni fu kon scatter a moni. Wan moni dape toch. Moni dape, Agribank, wan reserve. Wan reserve dape. Dus kande na dati na a bedoeling. Want efu yu luku a situatie, dan san wi e begrijp, san wi e yere, famiriman. Efu parmesser gwe, dan wan Adnan of Abma fu a mannen. Grote Ad. Di a sabi de na jeugdsport en jeugdzaken. A man toch, dus a sani na wan stuiver verwissel sani, yu sabi toch. Pe moni ben e lasi tu. Ook tu. Yu si toch. Dus dan a man o gwe now pe a grof moni e fadon. Èn dan, ma dan suma e pai a gelag na a porti volk, want dan yu e pai moro diri stroom. Èn dati wi e taki, masra Gambo, luku parmesser, den man puru a man, ma a contract fu a man. Yu mus tyeki a contract efu a 5 yari nanga 6 yari. Yu abi fu koop en afu yari. Yu sabi wan miljoen a man e kisi. Èn leki san yu taki, a sani dati, a volk o pai a slag, want a stroom tori yu o pai moro. Dati na tori. So, ma yu e begrijp ook tu tak' a belofte fu ben gi binnenland elektriciteit no los in. Dati ook tu. Èn watra e wroko samen nanga stroom. Water is een goede geleider voor stroom. Yu sabi toch, efu yu no abi stroom, watra no de. Èn dati sma e bari dape tu fu watra nanga den sani. Dati wani taki wi e taki, you're not fit for the job. Èn yu kan kisi ala den invest. Natuurlijk. Un ferstan, want dan watra srefi yu e pai diri, ala sortu sortu sani. Dati. Arkiman, luku, ma wi e gwe moro fara, want ete wan parastatal de son de bezig. Luchthavenbeheer. San psa dape? Can you imagine, God forbid, disi no kan. This is rubbish. Den man o leni 205 miljoen US dollar. Fu du san? Sobu so, fa a kel nen, a president fu Amerikan. Trump. 205 miljoen Trump. Den man o leni. Dan yere dyaso. Dan mi o sori un den kontrari. Sint Maarten, wan pikin eiland, nanga 117 miljoen, dan den man begroot en den man e beoog fu handel 2,5 miljoen passagier per jaar. 2,5, oké. A no pikinso sma yara. Na bun furu, ya. Na bun furu sma. Oké. So, Guyana taki pe yu poti mi nanga 150 miljoen, dan den man wani du ook tu, want den man dati wani den hub station, fu fungeer leki hub station. Sobu so go miti Afrika, Zuid-Amerika, Noord-Amerika, Europa. Yu ferstan? Nanga 150 miljoen, ma dan unu di dyaso, Sranan Luchthavenbeheer, wan bovenbouw di libi dape, no bow, broko, e leki. Yu sabi toch pe a moni dati de. Dan yu o leni 205 miljoen fu du san, terwijl yu e handel nauwelijks 200.000 passagier wan yari. Dus efu yu wani hali a quotum disi, dan na neigi jumbo jet mus frei wan dei saka a Zanderij. Fa yu bedoel? Na dati fu hali 1 miljoen passagier. Want na dati den taki den o du toch. Ya, ma na wan sprookje. A no wan sprookje. Na sprookjes en beeld. Meneer, neigi. Neigi mus landen. Na neigi mus saka fu yu kan halen per jaar. Meneer. Yu e ferstan, arkiman, luku, ma dan wi e gwe moro fara. Dan sowan pikin bedrijf. Dan seibi onderdirecteur a abi. Seibi onderdirecteur. Ma dan san den du? San den du? Mi no sabi efu den go na dienstreis. Tak' den go stuka. Meneer. Yu sabi toch. Want yu e seni sma go teki training di no de ini den operatie. Luchtvaart, na man di de tapu den operatie, dus den diensthoofden, den superintendent, den man dati. Yu sabi, supervisors, na den man dati yu mus seni go teki training. Want te a man kmoto na wan training, na wan verplichting ini a bedrijf tak' a man meki wan rapport san a go du. Èn yu e si a kaget san a man kisi. Èn dati a man mus sorgu tak' a seipel go miti gron. A lager personeel. Èn a man e gi yu du fu yu kan meki beleid. Yu sabi, so mi sabi a sani e wroko èn san a ben de. Yu sabi, ma san mi e ferstan e psa now na names and faces. Yu sabi toch? Yu sabi toch? Èn dan yu e si taki a informatie no man kmoto a gron go miti loktu. Èn nog loktu kon a gron, dus dan heb je een patstelling. Natuurlijk. Yu sabi toch? Dan efu dati no sari ete, God forbid, san den man e du nanga pensioenman? Den pensioenman e kisi wan moni. Koerscompensatie a moni no e yara. Ma dan yu o kon taigi den man tak' yu o gi den man 50%, dan den sma mus breiti, want NV Luchthavenbeheer na wan bigi famiri. Fa yu kan taki a sani dati? Ma den man e kisi dala toch, den man dati. NV Luchthavenbeheer e verdien dala. A salaris fu NV Luchthavenbeheer de gekoppeld aan de dollar. Yu sabi toch. Wan sani den wrokoman fu nownow mus luku bun nanga vakbond. Want mi e yere beweging e meki tak' den man wani lusu en kmoto fu a dala. Ma na ala sani san yu e pai a Luchthavenbeheer nanga dala. In vreemde valuta yu mus pai en. Yu no mag pai in SRD. So, dan efu yu gi mi 50%, dan san yu denki du, yu no gi mi noti, dan hori yu e hori mi a spotu. Want efu a sani nen koerscompensatie, dan a koers gwe liba a compensatie. Den tyari mi go miti a koers toch, dus dan no 50% yu mus gi mi fu a bestaande moni koerscompensatie di yu e gi mi. Ma yu mus go luku a koers, o fara a koers gwe. Yu ferstan, ala den sani dati yu mus go luku. Yu ferstan? Èn wan tra sani e plei tu. Dus te mi e taki dya, mi e taki over pensioenman, arkiman, lukuman, disi no kan. Èn a boskopu disi na fu Miss Wouden. San mi wani leg en uit. Fosi den man fu Luchthavenbeheer nanga Telesur, den man ben de ambtenaar fosi. Èn den man ben e stort den pensioen na pensioenfonds. A srefi pensioenfonds di nownow e prati moni. Lanti seti toch. Dan mi e vraag mi eigen af, tak' un den man di fu Telesur di no abi un eigi pensioenfonds, den man fu Luchthavenbeheer di no abi den eigi pensioenfonds, den moni fu den man di gwe dape. Èn dan wan resolutie meki waardevast fu pensioenen. Ma dan fa den man disi no kan kon ini aanmerking? Yepi mi nanga a tori, brada, mi no e ferstan. Dan mi no e ferstan. Efu yu aksi mi, dan mevrouw Wouden go aksi den man of go seti a tori, omdat leki san yu taki, want mi sabi Telesur nanga Luchthaven ben de lantiman fosi ya. Un ben de ambtenaar. Dan san psa nanga den moni dati, a ten di mi ben e stort fu tra man ben e go nanga pensioen. Yu sabi toch? A ten mi e wroko e stort, tra man ben e go nanga pensioen, dus na mi moni toch? Dus yu wroko nanga mi moni. Dan now wan resolutie de waardevast van pensioenen. Yu sabi toch? Èn a sani e taki landsdienaren en daaraan gelijkgesteld. Mi na semi-lanti mi ben de. Yu ferstan? Èn dati, efu dati no sari ete, dan dati un e du nanga a portifolk disi. Dus pensioensma leki bron udu un e teki den poti a sei oso. Yu e ferstan? A no kan. Dan mi no kba ete. A ogri di masra Bosje du nanga den sma, den schoonmaakster, nanga den waktiman, fu puru den man pensioenpremie, keri den uit, dati tide na dei e taigi den tak' den mus go bai den yari. A man e dede, a no nyan a pensioen dati. Yu sabi fa a man e du pai a paiman. Yu sabi toch, dus dan a spaarpremie gi den sma èn dan now yu no e opo onderstand tu. Yu no abi trobi nanga onderstand. Fa a no kan toch? Maar efu Miss Wouden e taki dati, want mi no sabi efu a bedrijf stort daadwerkelijk den pensioen. Want ala mun na 10% den man ben e koti, leki fa den man e koti belasting tu toch. Dus, want wan pisten dyugudyugu ben de tak' belasting no ben draag over. Ma a moni ben e koti. Bepaalde bedrijf no e stort. So, dan mi no sabi efu a pensioen ben e stort ook tu. Dus onderzoek. Dus wan onderzoek de fanowdu, dus un disi san un e aksi a president. Mi nanga den tra pensioenman, want mi no wan sma no e kon gi mi 6, 7, 9, want mi sabi over san mi e taki. Dan mi feni taki, want ABOP ben e rigeri kba. Ma gersi den man dati kari un wiri faya, want mi no e yere noti moro. Yu sabi tak' over den parastatalen. Want pensioen tan pensioen. Na moni, a no wan tra sortu moni yara. So, dus dan un mus sabi efu a moni ben e stort of a no so, dan a bedrijf mus gi un a compensatie. Èn a koerscompensatie dati na wan tra sani. Yu sabi toch, ma waardevast fu a pensioen, dan un mus kisi en tu. Want un stort un moni, a moni wroko. So, fa a waka, mi yere fa a bagger tori. Ya, want mi mus taki a sani eventjes kort, want a man doro kba. Meneer Tijd. Meneer Tijd doro. Yu sabi, Peper Yusuf fu OW ben leg uit, toch, tapu televisie, in kranti ben skrifi dati a man bo bagger binnen 14 dei. A man bo bagger a Sranan vaargeul, a Sranan liba a vaargeul, toch? Ma un no si neks. 14 dei psa kba. A psa. Dus san, a man weri den vest baka. A fu gi en den vest, ala den vest fu gi meneer minister, ya, Peper Yusuf, a volk disi yu no mus hori voor de gek. Want unu fu Sranan san e psa, e volg yu, èn unu e taki precies fa den sani de. 14 dei psa langa ten èn unu no e si neks moro. Dus yu no mus denki dati yu e hori a Sranan volk voor de gek. Dus yu kan teki ala den vest. Èn wan sani mi frigiti fu taki over a koerscompensatie. Dan a bedrijf disi e opo. Dan den portisma di go nanga pensioen tide na a dei, di ben e swabber dei nanga neti tapu a luchthaven, masin no ben de fu krin vloer, nanga anu, trawan go nanga brokotyari dini na oso nanga ala den sani dati, dan yu o kon gi a sma 50%. Mi no sabi suma go onderhandel a onderhandel dati. Mi no sabi, ma meki a man dati prakseri tak' a no kan. Yu ferstan, want na den srefi 100 sma disi ben mus teken tak' den e go over, zodoende a NV recht op 1% ben de fu NOB, 99% na fu lanti. Yu ben abi wan directeur dape di a man ben abi en ati na juiste presi èn a man ben libi nanga wrokoman. Fosi vakbond aksi a man gi. Yu e ferstan, arkiman, want a man ben warderi wrokoman. Ma disi no e warderi sma di du den wroko. Sorgu tak' yu kon miti wan bedrijf, dan yu e taki na wan bigi famiri. God forbid. Ya, masra Gambo. Ma bigiman de na doro, yere. Ya, meneer Tijd, wees welkom. Arkiman, luku, ma un kon doro kba fu a programa disi, dan un e si san e psa baka tide na dei. Mi e taki over a verkeer, dan yu e luku san psa na tapu Bosje Broti baka. Bigi file, oponthoud fu ala sortu sani. Yu ferstan, dan mi feni taki un mus de verdraagzaam. Vooral efu un e abra a broti, un no rij 200 nanga 300. Yu sabi toch, rij rustig, alleen dati efu yu rem no e wroko, yu kan feni hari handrem fu san wroko. Ma ya, arkiman, luku, ma èn un fu a programa disi, dus un howpu taki sma gwe na dungru kamra, ma den sani di broko kon na doro tide, dan dyesi den no go, yere. Den no e arki papa lati. So dan un e taki, lembo liseer niet, dotsoneer niet. Trusu yu anu ini a gron, prani wan sani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel, zodat je economisch weerbaar bent. Mi e begi un, tangi tangi, un meki muiti. Èn san masra Chan e taki, gi mi a regeermandaat fu un sorgu tak' den situatie disi no miti un moro. Èn mi nen na masra Dignity Gambo. Ya, masra Gambo, ma fu taki nanga den Srananman baka, want mi e si dati den bepaalde fu den man e arki, ma ya, a gros. Yu e vraag yusrefi af san e psa nanga den man, efu den man a no wan Srananman. Want mi e si te now ete, un e trowe doti tapu strati. Èn efu yu trowe doti tapu strati, yu e si san e teki unu. Gotro, yu e si den batra don dape, plastic saka don dape. Èn unu fu a programa disi e aksi unu, nogmaals, un sa tan taki, a geri leki un e begi yusrefi, ma un e taki èn un e aksi unu, hori rekening nanga a sani dati, want yu na wan Srananman, dan yu no mag trowe doti tapu strati. Ini oso yu no e trowe, tapu yu prasi yu no e trowe, go vanuit dati a pasi, a strati, na yu tori, want yu a Srananman. Èn mi nen na masra Ruth. Dan un taki grantangi, te dri dei wroko breki, te 1 yuru dan un de na a sani.